Siempre soñé con el día de la boda de mi hijo. Imaginaba cada detalle: el altar, las flores, su sonrisa mirándome con orgullo, llamándome mamá delante de todos. Creí que ese sería el momento más hermoso de mi vida, el día en que todos mis sacrificios tendrían sentido. Pero cuando él tomó el micrófono, todo el salón escuchó la frase que rompió mi corazón: esa vieja solo vino para comer. Las risas llenaron el aire. Y yo me quedé inmóvil. Sentí como el suelo desaparecía bajo mis pies. Nadie imaginaba que detrás de esa sonrisa temblorosa, una madre estaba a punto de cambiar el rumbo de aquella fiesta, y de su propia vida. Porque lo que pasó después fue tan inesperado, que hasta hoy nadie lo puede creer. Quédate conmigo hasta el final, porque lo que revelé esa noche hizo callar a todos, incluso a él. Pero antes, cuéntame aquí en los comentarios: ¿desde qué ciudad o país nos estás escuchando? Y suscríbete al canal, porque historias como esta, de dolor, coraje y justicia, merecen ser sentidas hasta el final. Mi nombre es Mercedes Ramírez de la Fuente, tengo 72 años, soy costurera jubilada y madre soltera. Crié a Esteban con amor, con hambre, con fe. Pero jamás imaginé que, el día de su boda, sería humillada delante de todos, y obligada a revelar un secreto que nadie estaba preparado para escuchar. Aquel día amanecí con un nudo en el estómago. Había pasado la noche entera planchando mi vestido celeste, ese que cosí con mis propias manos y guardé en una bolsa de terciopelo como si fuera una joya. Me miré al espejo antes de salir y me prometí no llorar, porque una madre debe sonreír en la boda de su hijo. El taxi me dejó frente a un salón enorme, cubierto de mármol blanco y luces que se reflejaban en los ventanales como destellos de cristal. Al bajar, sentí que mi corazón se aceleraba, como si el aire oliera a pasado y a futuro al mismo tiempo. Entré con una sonrisa tímida, esperando que Esteban me viera y corriera a abrazarme. El salón era como un hotel boutique de revista, con arreglos de flores exóticas, copas de champán francés y música suave tocando desde una orquesta escondida detrás de una cortina de seda. Todo brillaba, todo relucía, menos yo. Me sentí fuera de lugar, como una nota desafinada en medio de una sinfonía de apariencias. Busqué a mi hijo entre la multitud y lo encontré riendo con un grupo de gente elegante, todos vestidos con trajes de diseñador y relojes que parecían de oro. Caminé hacia el compaso lento, temblando un poco por la emoción, pero también por la inseguridad. Cuando por fin me vio, su mirada me atravesó sin detenerse. Ni una sonrisa, ni un gesto, nada. Fue Camila, su novia, quien se acercó primero. Llevaba un vestido de encaje blanco y un perfume tan caro que me mareó por un segundo. Sonrió sin calidez y me saludó con un beso al aire. Esteban, en cambio, apenas levantó la mano para indicarme con la cabeza una mesa al fondo del salón. Allá, mamá, junto a la pared. Su voz fue cortante, sin espacio para el afecto. Sentí que algo dentro de mí se quebraba, pero caminé hacia mi lugar fingiendo tranquilidad. La mesa estaba junto a la cocina, lejos de las risas y del brillo. Desde ahí veía a todos moverse con elegancia, brindando con copas de cristal y riendo por cosas que no entendía. Cada gesto, cada carcajada, me recordaba que no pertenecía a ese mundo. El olor de los platillos caros, los vestidos de seda, las conversaciones sobre viajes y propiedades, todo era ajeno. Apreté las manos sobre mi bolso de cuero, ese que Esteban me regaló hace años, cuando todavía era un hijo atento. Me pregunté en qué momento se le endureció el corazón. En medio de las luces doradas, observé cómo se acercaba a los suegros. Les hablaba con entusiasmo, con ese tono seguro que siempre usa cuando quiere impresionar. Supe entonces que la fiesta no era por amor, era por estatus. Todo ese lujo, esas risas ensayadas, esa perfección decorada, eran parte de su nuevo personaje. Y yo, su madre, no encajaba en la escena. Me dolió comprenderlo. Apreté los labios y respiré hondo, tratando de no derrumbarme frente a tanta indiferencia. La música cambió y un murmullo recorrió el salón. Vi al mesero llenar las copas de champán con una destreza casi mecánica. El cristal tintineó y por un instante creí que algo bueno iba a pasar. Tal vez me llamaría al frente, tal vez me dedicaría unas palabras. Quise creerlo, porque una madre siempre se aferra a la ilusión de que su hijo recuerde quién lo levantó cuando nadie más estaba. Pero él no volteó. Continuó riendo,
abrazando a todos menos a mí. Me sentí invisible, como si mi silla no existiera. Observé cómo servían el vino caro y cómo las luces se reflejaban en las copas, haciendo brillar las lágrimas que trataba de esconder. Había pasado toda mi vida cuidando su futuro, llenando cuentas vacías, sacrificando mis sueños para que él tuviera los suyos. Y en ese instante, frente a tanta abundancia, me di cuenta de que el lujo más grande que tiene un ser humano no es el dinero, es el respeto. Pero él no lo sabía. Una camarera joven me preguntó si necesitaba algo. Le sonreí con amabilidad, pero por dentro sentí una punzada de vergüenza. No quería que nadie me viera llorar, no en ese lugar tan perfecto, donde todo parecía brillar menos el corazón. Tomé un sorbo de vino y dejé que el calor me recorriera. A veces, la tristeza se disfraza de serenidad para que el dolor no sea tan evidente. Y esa noche, yo debía parecer fuerte, aunque por dentro me estuviera desmoronando. Cuando Esteban subió al escenario con el micrófono, el salón entero aplaudió. Las luces se concentraron sobre él y todos guardaron silencio. Vi su sonrisa amplia, el orgullo inflado. Mi pecho se llenó de amor, de miedo, de algo que no sé nombrar. Me preparé para escucharlo, para oír las palabras que toda madre espera. Pero dentro de mí, una voz silenciosa empezó a temblar. Algo me decía que esa noche no sería como la había soñado. Esteban levantó la copa. Su voz retumbó en el salón. Y sin saberlo, en ese mismo instante, mi mundo empezó a resquebrajarse. Cuando lo vi levantar la copa, algo dentro de mí quiso creer que ese sería mi momento. Esteban hablaba con voz segura, esa voz que siempre usó para encantar a la gente. Decía palabras bonitas sobre el amor, la familia y el destino. Todos lo escuchaban con atención, como si cada frase fuera una promesa. Yo sentí el corazón apretado. Pensé que al final mencionaría mi nombre, que diría algo sobre su madre, sobre el esfuerzo, sobre los años de lucha que nos unieron. Me quedé quieta, respirando despacio, mientras las luces del salón reflejaban destellos dorados sobre su rostro. El sonido de las copas de cristal chocando me hizo volver a la realidad. El salón parecía más brillante que nunca. Las mujeres reían con elegancia, los hombres hablaban de negocios, de viajes, de cuentas conjuntas y propiedades nuevas. Todo era lujo, poder y apariencia. Yo lo miraba desde lejos, con las manos entrelazadas, sintiendo que cada palabra que salía de su boca me alejaba más de él. Esteban ya no era el niño que me abrazaba cuando tenía miedo, era un hombre preocupado por parecer importante. De pronto, su tono cambió. Vi cómo su sonrisa se estiró más de lo normal. Y también quiero agradecer a todos los que vinieron, incluso a los que vinieron solo a comer. Hubo un murmullo de confusión. Yo sonreí débilmente, sin entender del todo. Y entonces, lo escuché decirlo. Sí, mamá, por usted lo digo. El salón estalló en risas. Las copas tintinearon como si celebraran mi vergüenza. Y yo me quedé congelada, con el alma hecha trizas. El eco de las carcajadas me golpeó más fuerte que cualquier palabra. Sentí que el aire me faltaba, que la sangre se me subía a la cabeza. No sabía si llorar o reír de nervios. Mis manos temblaban sobre el mantel de lino. Miré alrededor buscando una mirada amable, pero todos se reían. Incluso Camila, con su vestido de encaje y sus perlas brillando bajo la luz de los candelabros. No había compasión, solo burla. En ese instante comprendí que la humillación, cuando viene de un hijo, tiene un peso que no se puede explicar. Tomé mi copa de vino y la acerqué a mis labios, aunque no sentí el sabor. El ruido del salón se volvió un zumbido distante, como si estuviera bajo el agua. Todo giraba lentamente, las luces, las risas, las miradas. Y en medio de ese lujo sofocante, me descubrí a mí misma preguntándome en silencio qué había hecho mal. Si en algún momento, entre tanto sacrificio, había olvidado enseñarle lo que realmente importa, la dignidad. Camila se acercó a él y le susurró algo al oído. Él soltó una carcajada y alzó la copa otra vez. Yo desvié la mirada para no verlo, para no guardar ese recuerdo en mi memoria. La orquesta retomó la música y el salón siguió su fiesta como si nada hubiera pasado. Pero dentro de mí, algo se apagó. Sentí una mezcla de rabia y tristeza que no sabía cómo contener. Me prometí no llorar,
pero una lágrima me traicionó. Vi a los meseros retirando los platos con precisión mecánica, sirviendo más champán, llenando copas vacías. Todo seguía igual, impecable, perfecto. Y sin embargo, el aire se volvió pesado, casi irrespirable. Miré hacia el techo, hacia los candelabros de cristal, buscando un punto donde descansar la mirada para no derrumbarme. Me sentí diminuta, como si me hubieran reducido a un simple adorno fuera de lugar. No recuerdo cuánto tiempo me quedé ahí sentada. Tal vez minutos, tal vez horas. Solo sé que, cuando el ruido bajó, escuché mi propio corazón latiendo con fuerza. Había una voz dentro de mí, pequeña pero firme, que decía: «Esto no termina así». No supe de dónde vino esa determinación, pero fue real. Como si mi alma cansada hubiera despertado de golpe. Tomé mi bolso y me levanté despacio. Nadie notó que me iba. Caminé entre las mesas con la cabeza erguida, sin mirar atrás. Cada paso era una herida, pero también una decisión. Afuera, el aire de la noche olía a jazmín y a despedida. Respiré profundo y, por primera vez, sentí algo que no había sentido en toda la noche: claridad. Volví a entrar al salón después de unos minutos afuera, cuando creí que podría respirar sin que se me quebrara la voz. Las luces seguían igual de intensas, los candelabros colgaban como coronas, y las copas de cristal relucían bajo los destellos del techo dorado. La orquesta tocaba una melodía suave, pero mis oídos solo escuchaban el eco de su frase: «Esa vieja solo vino a comer». Me repetía sin quererlo, como si necesitara entender por qué lo dijo. Caminé despacio hasta mi mesa y me senté fingiendo normalidad, aunque dentro de mí algo se había roto para siempre. Desde mi rincón, observé a todos moverse con soltura, como si nada hubiera pasado. Las mujeres conversaban sobre un nuevo club privado, los hombres discutían sobre inversiones y viajes a Europa. Todo olía a dinero, a perfume caro, a ambición. Me resultaba casi irónico. Yo, que me había quedado sin cuenta de ahorros para ayudarlo a pagar sus estudios, ahora lo veía presumir una vida que no le pertenecía del todo. Sabía que parte de ese lujo venía de mí, de mis préstamos, de mi confianza ciega. Y eso dolía más que la humillación. Camila reía con los suegros, tan pendiente de que nadie la notara nerviosa. Esteban la abrazaba como si todo fuera perfecto. Supe entonces que le estaba actuando, que toda esa sonrisa era una máscara para impresionar a esa familia de apellido grande y modales fríos. No era el mismo muchacho que solía dormirse sobre mis rodillas mientras yo cosía uniformes escolares. Ahora era un hombre que medía su valor en relojes y copas de champán. Esa transformación lo había endurecido, y yo era su recuerdo incómodo. La parte pobre de su historia que prefería esconder. Tomé el teléfono para distraerme, pero lo guardé enseguida. ¿A quién podría escribirle? No tengo amigas de sociedad, ni familia cercana. Esteban era todo lo que tenía. Lo observé desde lejos, tratando de reconocer algo de ese niño que solía traerme flores arrancadas del jardín. Pero solo vi a un desconocido, con el rostro tenso, la sonrisa falsa y los ojos vacíos. Pensé en acercarme una vez más, pero el orgullo me detuvo. No iba a rogarle atención a mi propio hijo. El silencio, cuando duele, también puede ser una forma de dignidad. Un mesero se me acercó para ofrecerme otra copa de vino. Asentí con la cabeza. Tal vez el calor del alcohol me ayudara a no sentir tanto. El vino era caro, probablemente importado de Francia, pero a mí me supo a derrota. Lo bebí despacio, mirando el reflejo de las luces en la superficie del líquido. Me di cuenta de que, por más elegante que fuera ese lugar, nada podía disimular la tristeza. Ni el terciopelo de las cortinas, ni las flores frescas, ni las risas forzadas. Todo se sentía vacío. A lo lejos, escuché a alguien hablar sobre el préstamo que Esteban había solicitado para la boda. Mi pecho se apretó. Sabía que el crédito estaba a mi nombre, pero confiaba en que él sería responsable. No imaginaba que ese dinero, que debía ser un apoyo temporal, se convertiría en el símbolo de su mentira. Miré alrededor con un temblor en el cuerpo. Candelabros, copas, arreglos de rosas importadas, todo eso había salido de mi cuenta bancaria. Y él, en vez de agradecer, me ridiculizaba frente a todos. Sentí una mezcla amarga de rabia y desilusión. ¿En qué momento lo perdí? Cuando el amor se transformó en vergüenza.
Recordé las noches sin dormir, el esfuerzo por mantenernos, los trabajos extras para pagarle la universidad. Y ahora, ese sacrificio servía para sostener un teatro de apariencias. La vida tiene una forma cruel de recordarnos lo que dimos sin medida. Me llevé la mano al pecho. No era dolor físico. Era algo más profundo. Algo que quemaba desde adentro. Camila levantó la mirada un instante y me vio. No dijo nada, pero su gesto bastó. Era una mirada de lástima, disfrazada de cortesía. Sonrió apenas y volvió a su conversación. Sentí vergüenza, no por mí, sino por él. Por el hombre que había elegido convertirse en alguien tan ajeno a sí mismo. Pensé en levantarme, en salir corriendo del salón, pero mis piernas no respondieron. Me quedé ahí, inmóvil, como una sombra entre tanto brillo. Entonces supe que algo debía cambiar. Que no podía seguir callando. Había pasado toda mi vida protegiéndolo, justificando sus errores, perdonando lo imperdonable. Pero esa noche, entre el ruido y la música, entendí que el amor no puede sobrevivir donde no hay respeto. Afuera, el cielo se iluminaba con fuegos artificiales. Dentro de mí, en cambio, empezaba a encenderse otra cosa, la necesidad de decir la verdad. Salí del salón con el corazón latiendo tan fuerte que podía oírlo en mis oídos. Necesitaba aire. Afuera, la noche tenía un brillo distinto, más honesto. Las luces del jardín eran cálidas, pequeñas, y el murmullo de la fuente se mezclaba con el eco lejano de la música. Me senté en una banca de hierro pintada de dorado. Mis manos todavía temblaban. Sentí el olor de las rosas frescas y por un segundo me pareció escuchar la voz de Esteban de niño, pidiéndome que no lo dejara solo. Cerré los ojos y respiré hondo. Me dolía cada recuerdo. Me dolía existir en su historia solo como una sombra. Me quité los zapatos para descansar los pies y miré hacia el cielo. Había estrellas, pero también una neblina que parecía cubrirlo todo. Así me sentía, oculta detrás de una capa de indiferencia. Desde donde estaba podía ver las ventanas grandes del salón, el reflejo de los candelabros y las risas de la gente que seguía brindando como si nada. ¡Qué ironía!, pensé. Había vendido mi anillo de compromiso y una vieja propiedad familiar para ayudarlo a pagar ese banquete, y ahora él me relegaba al olvido como si yo fuera un error decorativo. Escuché pasos suaves detrás de mí. Camila apareció, impecable como siempre, con su perfume caro y una copa en la mano. Su vestido de encaje relucía bajo las luces del jardín. Se detuvo frente a mí y sonrió con ese gesto que no dice nada. Doña Mercedes, no lo tome tan personal. Esteban solo estaba bromeando. Sentí un nudo en la garganta, pero me obligué a mantener la voz firme. Las bromas que hieren no nacen del amor, hija. Nacen del miedo y del orgullo. Ella bajó la mirada por un instante. Tal vez entendió, o tal vez solo fingió hacerlo. Camila se sentó a mi lado sin pedir permiso. El silencio se volvió denso. Pude oler su perfume, sentir el roce de su vestido de seda contra el banco. Me habló de lo difícil que había sido organizar la boda, de las cuentas pendientes, del préstamo que ustedes, así lo dijo, habían solicitado al banco. Me quedé callada. No quise corregirla, no quise recordarle que ese préstamo estaba a mi nombre, que mi firma sostenía el lujo que ahora presumían. Era mejor callar y observar. A veces el silencio revela más que las palabras. Cuando volvió a entrar al salón, me quedé sola con mis pensamientos. Pensé en los años que pasé trabajando en casas ajenas, limpiando muebles que no eran míos, soñando con tener una casa bonita para mi hijo. Pensé en las veces que me negué cosas para que él pudiera viajar, estudiar, vestirse bien. Todo mi amor se había convertido en una especie de deuda emocional que nunca se pagó. Y lo peor era que yo misma lo había permitido. El amor ciego también puede ser una forma de abandono. El sonido de los grillos se mezclaba con el viento y la música lejana. Me levanté y caminé por el sendero del jardín. Las luces pequeñas marcaban el camino hacia la salida, pero no avancé. Algo en mí me pedía regresar. Había una voz interior, tranquila pero insistente, que decía: no te vayas así. No esta vez. Cerré los puños y respiré profundo. Tal vez era el orgullo, tal vez era la dignidad, pero sentí que algo en mí despertaba.
Vi mi reflejo en una de las ventanas y apenas me reconocí. La mujer que me miraba tenía el maquillaje corrido, los ojos cansados y la espalda encorvada. Pero detrás de ese rostro había fuego. Un fuego que había estado dormido por años. Recordé cuando Esteban era niño y me decía que yo era su ejemplo, su heroína. ¿En qué momento dejé de serlo? Quizá cuando empecé a callar por miedo a perderlo. Esa noche, en ese jardín, decidí que mi silencio también tenía un límite. Las risas del salón seguían, los brindis continuaban, pero para mí todo se detuvo. Pensé en levantarme, en entrar de nuevo y decir algo. Todavía no sabía qué, pero lo sentía creciendo dentro del pecho. Era como si mi dignidad, herida pero viva, me empujara de nuevo hacia la luz. Y entendí que el amor no es arrodillarse, es saber ponerse de pie cuando te quieren hacer invisible. Me puse los zapatos, acomodé mi cabello y caminé hacia la puerta del salón. No era la misma mujer que había salido minutos antes. Esa versión de mí se había quedado entre las flores y el viento. La que regresaba era otra, una que había recordado quién era. ¿Y tú? ¿Te habrías quedado callada ante la humillación de alguien que amas, o habrías regresado a enfrentarlo, aunque doliera? Regresé al salón con pasos lentos, aunque por dentro sentía que el suelo se movía. Todo seguía igual, la música suave, las luces doradas, los meseros sirviendo copas de champán con esa precisión que solo se aprende en un restaurante elegante. Nadie notó que me había ido. Nadie se preguntó por mí. Era como si mi presencia no alterara nada. Me senté en el mismo lugar, junto a la cocina, donde el olor a comida competía con el perfume caro de los invitados. Y mientras el bullicio llenaba el aire, mi mente comenzó a viajar a otro tiempo, a una casa pequeña donde el lujo era solo una palabra de los noticieros. Recordé los días en que Esteban era un niño con las rodillas raspadas y los sueños demasiado grandes. Vivíamos en una casita humilde, con muebles de segunda mano y paredes que temblaban cuando llovía fuerte. Aún así, él sonreía. Me decía que algún día tendría una casa con jardín y ventanas grandes, como las que veía en los catálogos de decoración. Yo solo le acariciaba el cabello y le prometía que lo lograría. Y lo hizo. Pero ahora entendía que, en el camino, había olvidado la parte más importante, el corazón. Mientras escuchaba el ruido de los cubiertos y el murmullo de las conversaciones sobre dinero y viajes, pensé en todo lo que sacrifiqué para que él llegara ahí. Vendí mi anillo, renuncié a mis ahorros, trabajé horas extras limpiando suites de hotel boutique donde las mujeres hablaban de spa y joyas mientras yo pensaba en pagar la luz. Todo lo hice con una fe ciega en que Esteban nunca olvidaría de dónde venía. Y sin embargo, ahí estaba, convertido en un hombre que usaba la palabra mamá solo para la foto. Mis pensamientos se mezclaban con la música. Miré a los invitados. Algunos bailaban, otros reían, ajenos a la historia que se escondía detrás de ese banquete. Yo no era parte del cuadro. Era la sombra detrás de la pintura, invisible entre los reflejos de cristal. Quise irme, pero algo me retuvo. Tal vez era el dolor, tal vez la costumbre de quedarme donde no me quieren, con la esperanza absurda de que alguien note mi ausencia. Así somos las madres, pensamos que si aguantamos un poco más, el amor se acordará de nosotros. Una camarera me ofreció una copa nueva y la acepté. No por gusto, sino por ocupar las manos. El líquido rojo se movía despacio, reflejando las luces del techo como si fuera un espejo de recuerdos. Cada sorbo me llevaba de vuelta a los días en que Esteban estudiaba con hambre y yo fingía haber comido. A las noches en que cosía uniformes escolares hasta que amanecía. Me pregunté si él recordaría algo de eso. Si alguna vez, entre tantas cifras y transferencias, había pensado en las manos que lo sostuvieron. El salón olía a flores costosas, a poder. Pero dentro de mí solo olía a cansancio. Observé cómo una pareja de invitados hablaba de abrir una cuenta conjunta para un nuevo negocio. Pensé en las veces que firmé papeles sin leer, confiando en Esteban, creyendo que nunca me fallaría. El orgullo me atravesó como una espina. ¿Cuándo dejé de ser su guía para convertirme en su sombra? El tiempo tiene una forma cruel de volvernos invisibles justo frente a quienes más amamos. La música cambió, más lenta ahora. Y entre las notas suaves, escuché mi nombre. Fue Camila. Estaba diciendo algo sobre mí a sus suegros. Alcancé a oír la palabra modesta,
dicha con ese tono que parece un cumplido, pero no lo es. Me mordí los labios para no reaccionar. Me limité a observar. Si algo aprendí en la vida es que no se necesita gritar para hacerse escuchar. El silencio, cuando se usa bien, tiene más fuerza que cualquier palabra. Miré a Esteban y noté que ya no disfrutaba la fiesta. Su sonrisa empezaba a desmoronarse. Tal vez el peso de lo que hizo comenzaba a tocarlo. Me quedé quieta, sin acercarme. A veces, la distancia enseña mejor que el reclamo. Saqué un pañuelo de mi bolso y lo apreté entre las manos. Sentí el impulso de levantarme, de marcharme de una vez, pero algo más fuerte me detuvo. No sé si fue el orgullo o la necesidad de justicia, pero supe que esa noche no terminaría en silencio. El salón se volvió más brillante, más frío. Todo el lujo alrededor parecía un disfraz demasiado caro para ocultar tanta falsedad. Me incorporé con calma. Nadie lo notó, pero dentro de mí se encendió una decisión. Había llegado la hora de recuperar mi voz. No por rabia, sino por respeto. Caminé hacia el pasillo central y vi las puertas de cristal reflejar mi figura. Por primera vez, esa mujer reflejada no me dio pena. Me dio fuerza. Volví al salón como quien entra a un escenario después de haber ensayado en silencio su papel más importante. La música seguía sonando, pero ya no la escuchaba igual. Todo parecía un eco distante, una farsa que había durado demasiado. Caminé despacio por el pasillo central, entre mesas cubiertas con manteles de lino y copas que brillaban como espejos de cristal. Nadie notó mi regreso. Y, sin embargo, cada paso que daba me devolvía un poco de la dignidad que él había intentado quitarme. No era rabia, era claridad. Esa lucidez que llega cuando uno deja de temer. Vi a Esteban al otro extremo del salón, conversando con los suegros. Reía nervioso, acomodándose el reloj de marca en la muñeca, intentando mantener su imagen intacta. Todo en él era apariencia, el traje, la sonrisa, la seguridad falsa. Me di cuenta de que ese lujo lo estaba devorando, que no era dueño de su vida, sino de una deuda disfrazada de éxito. El préstamo a mi nombre era el precio de su orgullo, y cada copa que se servía con champán me recordaba cuánto había costado ese error. Caminé entre las mesas. Sentí las miradas de algunos invitados. No era curiosidad, era incomodidad. Esa sensación que provoca la verdad cuando empieza a respirarse en el aire. El olor a flores, a vino, a perfume francés, se mezclaba con el peso de algo invisible. El murmullo bajó. La orquesta siguió tocando, pero las notas parecían desentonar. Pasé junto a una mujer con un bolso de cuero carísimo. Me miró de arriba abajo y sonrió con falsa cortesía. Yo respondí con un gesto leve, el tipo de sonrisa que no necesita explicación. Cuando llegué cerca del escenario, un mesero intentó detenerme. Lo miré con calma y seguí caminando. No corrí, no temblé, no bajé la cabeza. Había esperado toda la vida para entender que el respeto no se pide, se sostiene con la mirada. Subí los 3 escalones que separaban el suelo de la tarima. La música se detuvo. El silencio fue tan abrupto que pude escuchar mi propia respiración. Sentí las luces sobre mi rostro. Y ahí estaba mi hijo, mirándome sin saber qué decir. Tomé el micrófono que él acababa de dejar. No pensé lo que iba a decir, simplemente lo sentí. El metal estaba frío, igual que el ambiente. Todos los ojos se posaron en mí. No había miedo, solo una calma profunda. Buenas noches. Mi voz resonó en el aire. Algunos se acomodaron en sus sillas, otros fingieron sonreír. Yo respiré hondo y miré a Esteban directamente. Sí, vine a comer, pero también vine a decir algo. Las palabras salieron solas, firmes, sin temblar. Vi a Camila apretar el brazo de su esposo. El suegro se inclinó hacia adelante, esperando el espectáculo. Y lo fue, aunque no el que ellos imaginaban. Había pasado demasiados años callando. Ahora las palabras me salían con la suavidad de quien ya no tiene nada que perder. Recordé cada sacrificio, cada noche de hambre, cada cuenta pagada con esfuerzo. Todo lo que él olvidó, yo lo llevaba tatuado en la memoria. Y esa noche, lo iba a devolver con una sola verdad. El aire se volvió pesado. Escuché un vaso romperse al fondo,
alguien toser, un suspiro perdido entre el público. Me di cuenta de que la dignidad tiene un sonido. Es el silencio que sigue a una verdad incómoda. Me mantuve de pie, con la espalda recta, las manos firmes. No necesitaba gritar. No necesitaba explicarme. Bastaba con estar ahí, mirándolo, mientras todo el teatro de apariencias se derrumbaba sin que nadie pudiera detenerlo. Por un instante, pensé en detenerme, en dejar las cosas así, pero era tarde. Ya no había marcha atrás. Las decisiones más importantes se sienten antes de pensarse, y esa era una de ellas. Había cruzado un límite. El mío. El que separa la resignación del coraje. Me di cuenta de que toda mi vida había sido un susurro, y que, por primera vez, mi voz sonaba fuerte. Esteban dio un paso hacia mí, confundido, intentando sonreír. «Mamá, ¿qué haces?» Lo miré sin rencor, sin lágrimas, sin miedo. Era el momento. No el de una venganza, sino el de una revelación. Afuera, los fuegos artificiales comenzaron a brillar, y por un segundo, el cielo pareció imitar lo que estaba a punto de explotar dentro del salón. El micrófono pesaba más de lo que imaginé. No por el metal, sino por lo que significaba sostenerlo. Sentí el temblor en mis manos, pero no lo mostré. Me tomé un segundo para mirar alrededor. Los candelabros brillaban como si todo el lujo del lugar quisiera opacar mi voz. Las flores, las copas, los vestidos de diseñador, todo parecía más frágil de lo que aparentaba. Respiré hondo y, sin planearlo, empecé a hablar. Esta boda, este banquete, estas luces, mi voz sonó firme, casi ajena a mí. Todo lo que ven aquí tiene una historia. Una que no se ha contado. El murmullo fue inmediato. Vi a Camila ponerse de pie, al suegro fruncir el ceño, a Esteban quedarse inmóvil. Sentí su miedo antes de escucharlo. «Mamá, por favor», intentó acercarse, pero levanté la mano. «Déjame terminar». No lo dije con rabia, sino con una serenidad que lo desarmó. Miré a los invitados y continué. Este salón fue pagado con un préstamo. Sí, con dinero que no es de nadie aquí presente. ¿Y saben a nombre de quién está esa deuda? Un silencio absoluto cubrió el lugar. Nadie se movía. Nadie respiraba. «Está a mi nombre». La frase cayó como un trueno. Escuché un vaso caer al suelo, un grito ahogado, un par de murmullos. Esteban abrió la boca, pero no encontró palabras. «Sí, querido, todo esto, el champán, las flores, las luces, fue pagado con una cuenta mía. Con los ahorros que guardé durante años. Con la tarjeta de crédito que me pediste, solo por unos días, y nunca devolviste». Sentí como mi voz se fortalecía con cada palabra. No era venganza. Era verdad. Y la verdad, cuando se libera, duele como una herida recién abierta. Vi cómo las miradas se volvían hacia él. Los suegros se inclinaron, indignados. Camila bajó la cabeza, quizá por vergüenza, quizá por rabia. Esteban intentó sonreír, balbuceó algo sobre un malentendido. Pero ya era tarde. Las máscaras empezaban a caer, una por una. El silencio del salón era tan profundo que podía escucharse el zumbido de las luces. Me sorprendió lo tranquila que me sentía. A veces, decir lo que uno calla es más poderoso que gritar. «Yo confié en ti, hijo». Lo dije despacio, sin mirar a nadie más. Confié en que sabías lo que hacías. Pero me equivoqué. Hoy entiendo que el lujo no se mide por lo que se compra, sino por lo que no se traiciona. Un par de mujeres se miraron entre sí, incómodas. Un hombre tosió al fondo. Nadie sabía qué hacer. Era como si de pronto el salón dorado se hubiera quedado sin aire. Y en medio de ese vacío, me di cuenta de algo. El poder de una madre no está en lo que calla, sino en lo que elige revelar. Esteban se acercó un paso más, pálido. «Mamá, te lo explicaré después. Por favor, no aquí». Pero ya no había después. Esa noche, todo se resolvería ahí, frente a todos. Después, ¿cuándo, hijo? Cuando ya no quede nada que salvar. Su silencio fue mi respuesta. Y supe que no había retorno. La verdad, cuando se dice frente al orgullo, es como un espejo roto,
nadie sale intacto. Los suegros se levantaron. El padre de Camila lanzó una mirada de desprecio que atravesó la sala. «Esto es una vergüenza», murmuró. Yo lo miré sin pestañear. «No, señor. La vergüenza no es la verdad. La vergüenza es mentir para parecer más de lo que se es». Me sorprendí al escucharme tan clara, tan fuerte. Era como si esa voz siempre hubiera estado dentro de mí, esperando el momento exacto para salir. Vi a mi hijo agachar la cabeza, derrotado. Su orgullo, ese que lo había hecho humillarme frente a todos, ahora lo aplastaba. Por primera vez, no vi soberbia en su rostro. Vi miedo. Vi el niño que un día me pidió ayuda para hacer su tarea y lloró porque no entendía. Ese recuerdo me golpeó fuerte, pero no lo dejé suavizarme. Hay momentos en la vida en que la ternura debe hacerse a un lado para que la verdad tenga espacio. La orquesta, confundida, comenzó a tocar una melodía lenta, quizá para romper la tensión. Nadie bailó. Nadie brindó. El salón se llenó de un silencio espeso, un silencio que olía a flores marchitas y promesas rotas. Apagué el micrófono y lo dejé sobre la mesa con cuidado. Mientras bajaba del escenario, escuché mi propio paso firme sobre el mármol. No era el sonido de la venganza. Era el eco de mi dignidad volviendo a casa. El silencio después de mis palabras fue tan intenso que podía oír el crujido de los cubiertos al caer. Nadie se movía. Las luces seguían brillando, pero ya no iluminaban igual. Parecía que todo ese lujo, las flores, el champán, los candelabros, se había convertido en una escenografía sin sentido. Me quedé quieta en medio del salón, observando los rostros confundidos, las sonrisas congeladas. Vi a Esteban dar un paso hacia mí, pálido, sudando, con la mirada perdida. Por un momento pensé que hablaría, pero su voz se rompió antes de salir. «Mamá, no, por favor». Su voz sonó tan débil que ni yo misma la reconocí. Había pasado de la arrogancia al miedo en cuestión de segundos. Lo miré y comprendí que no era la primera vez que le temblaban las manos, solo que antes lo disimulaba con risas. Ahora no podía esconderse. Los invitados evitaban mirarlo directamente, como si su vergüenza fuera contagiosa. Nadie se atrevía a intervenir. Nadie quería ser parte de la verdad. Caminé unos pasos hacia él. Podía sentir el frío del piso de mármol bajo mis tacones, la humedad de mi respiración. «Sí, hijo, vine a comer, pero también vine a terminar lo que tú empezaste». Vi el pánico cruzar su rostro. Supe que entendía lo que venía. Desde mañana ese préstamo se cancela. El banco retirará los fondos y este salón, este banquete y toda esta mentira dejarán de existir. Sus ojos se abrieron como si el mundo se derrumbara frente a él. En realidad, solo estaba cayendo su orgullo. Camila soltó un gemido y se cubrió el rostro con las manos. Sus padres se levantaron furiosos. «Esto es inaceptable», dijo el suegro, rojo de coraje. Yo lo miré sin miedo. Inaceptable es usar el nombre de una madre para pagar los caprichos de su vanidad. Su esposa lo tomó del brazo, intentando calmarlo, pero sus gestos hablaban por ella. Estaban avergonzados, y esa vergüenza no era mía. Era suya, de todos ellos. Esteban bajó la cabeza. Por un segundo pensé que lloraría, pero no. Seguía luchando contra algo más fuerte que las lágrimas. Su ego. «No puedes hacer esto, mamá», murmuró. «Sí, puedo», respondí sin dudar. «Durante años hiciste lo que quisiste con mi confianza, con mi dinero, con mi nombre. Esta vez, la decisión es mía». Sentí la fuerza de mis palabras y me di cuenta de que ya no era la misma mujer que entró callada a ese lugar. Había recuperado algo que creía perdido, mi voz. Los invitados comenzaron a levantarse uno a uno. Algunos se marchaban en silencio, otros fingían atender llamadas para escapar del escándalo. El salón, que antes era una fiesta de lujo, se convirtió en un campo de vergüenza. Las luces parecían más duras, las flores más marchitas. Los meseros, confundidos, seguían sirviendo vino, como si el protocolo fuera más importante que la verdad. Yo solo observaba. El espectáculo se había terminado. Y sin embargo, nadie aplaudía. Vi a mi hijo quedarse solo en medio de la pista, rodeado de copas vacías y promesas rotas.
Tenía los hombros caídos, el rostro gris. En ese momento sentí una punzada en el pecho. Era compasión. No porque lo mereciera, sino porque, a pesar de todo, seguía siendo mi hijo. Pero no di un paso hacia él. El amor no siempre se demuestra abrazando. A veces, se demuestra dejando que el otro enfrente lo que sembró. Camila se acercó a él. Susurró algo, pero no pude oírlo. Luego levantó la vista hacia mí, con los ojos húmedos. No había odio, solo culpa. Tal vez por haber sido cómplice, o tal vez porque entendió lo que él aún no. Se llevó la mano al pecho y se fue. Los suegros la siguieron. Y así, entre el eco de mis palabras y el olor a vino derramado, el salón quedó vacío. Solo quedaban las luces y el sonido lejano de la música, como si alguien se negara a aceptar el final. Me quedé allí, mirando el espacio donde todo se había derrumbado. No sentí alegría ni venganza. Solo una calma extraña, como si mi alma, por fin, hubiera respirado después de años de contener el aire. Caminé hacia la salida despacio, con la cabeza en alto. Afuera, el cielo estaba cubierto de nubes. El viento movía las hojas del jardín, como si la noche también quisiera limpiar lo que había pasado. ¿Y tú? ¿Habrías tenido el valor de enfrentarte a tu propio hijo frente a todos, aunque eso significara verlo caer, o habrías callado por amor, aun sabiendo que el silencio te condena? No recuerdo el momento exacto en que las luces comenzaron a apagarse. Solo sé que, de pronto, el salón se volvió un escenario vacío. Las copas de cristal seguían sobre las mesas, el olor a flores marchitas llenaba el aire, y los restos del banquete parecían una postal del exceso. Caminé entre los manteles arrugados y los platos sin tocar. Todo ese lujo se había convertido en silencio. No quedaba música, ni risas, ni aplausos. Solo el eco de mis palabras flotando en el aire. Me detuve en medio del salón, miré hacia arriba y vi los candelabros apagados, colgando como testigos cansados de una historia que ya no brillaba. Esteban seguía ahí, inmóvil, con la mirada perdida en el suelo. Me dio la impresión de que había envejecido 10 años en cuestión de minutos. Su traje de diseñador ya no le quedaba igual, parecía un disfraz mal puesto. Pensé en acercarme, en decirle algo, pero no encontré palabras. ¿Qué se le dice a alguien que acaba de descubrir que su mentira tiene límites? Di un paso atrás y decidí dejarlo solo. A veces, la soledad enseña más que cualquier discurso. Salí al jardín, buscando el mismo banco dorado donde minutos antes había llorado. El aire estaba más frío, el perfume de las rosas había perdido su dulzura. Me senté y cerré los ojos. No sentí alivio, solo un cansancio profundo. Esa clase de cansancio que no se quita durmiendo, sino aceptando. Pensé en el camino que me había traído hasta ahí, los años de esfuerzo, los trabajos dobles, las noches en vela. Todo eso seguía conmigo, pero ya no pesaba igual. Había soltado algo. Y, aunque dolía, también se sentía justo. Escuché pasos detrás de mí. No eran apresurados, eran lentos, pesados, como si arrastraran el arrepentimiento. Mamá, su voz era apenas un hilo. No me volteé. Dejé que se acercara, que se sentara a mi lado. No dije nada. Quise que fuera él quien hablara primero. Pero el silencio fue más fuerte. No había nada que explicara lo que acababa de pasar. No existía una palabra que reparara una herida como esa. Las palabras se habían agotado. No quise, comenzó, pero lo interrumpí suavemente. Sí quisiste, Esteban. Solo que no pensaste en las consecuencias. No lo dije con rabia. Lo dije con una tristeza serena. A veces, la verdad se dice con voz baja, no con gritos. Él asintió, y por primera vez, lo vi sin máscaras. Su rostro, iluminado por las luces del jardín, mostraba una mezcla de culpa y desamparo. Me recordó al niño que se escondía detrás de mí cuando algo lo asustaba. Y esa imagen me rompió un poco más el corazón. Nos quedamos ahí, en silencio. Podía sentir su respiración temblorosa, el peso de su vergüenza cayendo sobre los dos. Pensé en abrazarlo, pero no lo hice. No por orgullo, sino porque entendí que el amor, a veces, necesita distancia para sanar. Miré hacia el salón a través de las ventanas grandes. Todo estaba vacío,
salvo por los reflejos de las copas y las sombras moviéndose al compás del viento. Ese lugar que horas antes parecía una celebración, ahora era un recordatorio de lo que el orgullo destruye. Me levanté despacio. «Vámonos», le dije. No lo dije como una orden, sino como un final. Caminamos juntos hacia la salida, pero con un espacio entre nosotros. Ninguno intentó llenarlo. Afuera, el aire olía a tierra húmeda y el sonido lejano del tráfico me devolvió a la realidad. El brillo del salón se quedaba atrás, como si el lujo no pudiera sobrevivir fuera de esas paredes. Tal vez nunca fue real. Tal vez solo era un reflejo más, como el amor que creí que teníamos. Cuando subí al taxi, lo miré por última vez. Esteban se quedó parado frente a la entrada, sin saber qué hacer con sus manos. Esa imagen se me quedó grabada. Un hijo sin palabras, una madre sin lágrimas. Ninguno ganó. Solo la verdad, fría y necesaria, había reclamado su espacio. Le pedí al conductor que arrancara y no volví la vista atrás. A veces, avanzar no es valentía, es supervivencia. Esa noche dormí poco. Me quedé viendo el techo de mi habitación, repasando cada detalle. No sentía culpa, pero tampoco orgullo. Había hecho lo que debía. Cerré los ojos y, por primera vez en mucho tiempo, no pensé en el mañana. La noche se había detenido. Y, aunque todo había cambiado, supe que el verdadero principio apenas comenzaba. Amanecí sin saber qué hora era. La luz entraba por las cortinas como una visita indeseada. Mi cuerpo dolía, no por cansancio físico, sino por el peso de todo lo vivido la noche anterior. Me senté en la cama despacio, observando mi bolso de cuero sobre la silla, todavía con el pañuelo dentro. Pensé en Esteban. En su rostro al final, en su voz quebrada, en la forma en que no supo sostenerme la mirada. No había odio en mí, solo un vacío extraño, como si el alma estuviera tratando de acostumbrarse a la verdad. Miré mis manos, seguían temblando, pero ya no por miedo. Era otra cosa. Tal vez libertad. Fui a la cocina y puse agua a calentar. El sonido del hervor fue el único ruido en toda la casa. Me senté frente a la ventana, mirando el jardín pequeño donde las bugambilias se aferraban al muro, igual que yo me aferré a mi hijo durante tantos años. Sobre la mesa descansaban las facturas del banco, los papeles del préstamo, las copias de las transferencias. Los miré sin rencor. Por primera vez. No me dolió verlos. Eran recordatorios de mi ingenuidad, sí, pero también del amor que me empujó a hacerlo todo por él. Ese amor que ahora debía aprender a poner en su lugar. El teléfono sonó varias veces. No contesté. Sabía que eran los rumores, las llamadas curiosas, la gente que no tiene nada mejor que hacer que hablar del desastre ajeno. En mi pueblo, las noticias vuelan más rápido que el viento. Imaginé las versiones exageradas, los juicios disfrazados de compasión. Pobre señora Mercedes, humilló a su propio hijo. Dicen que la boda fue un escándalo. Sonreí apenas. Siempre habrá quienes prefieran el chisme a la verdad. Pero el silencio, ese silencio que tanto me pesó, se había vuelto mi refugio. Mientras el café se enfriaba, pensé en todo lo que había perdido y, sin querer, en lo que había recuperado. Había vivido años con la sensación de que mi voz no valía, que debía callar para no incomodar, que debía agradecer lo poco, incluso cuando lo poco era injusticia. Pero esa noche lo había entendido, el respeto no se pide, se enseña. Y la dignidad, una vez que despierta, no vuelve a dormirse. Me sentí más vieja y más viva al mismo tiempo. Decidí salir a la calle. El aire olía a pan recién hecho y a murmullos. Caminé despacio hasta la plaza, con el bolso en el brazo y el paso sereno. Sentía las miradas de la gente, esas miradas curiosas que se esconden detrás de un saludo forzado. No las evité. Las enfrenté una a una. Ya no tenía nada que esconder. Una vecina se acercó con cautela, fingiendo interés por mi salud. «¿Cómo estás, doña Mercedes?» «Bien, gracias». Y seguí caminando. Nadie puede herirte cuando ya no tienes miedo. De regreso a casa, el cartero me entregó un sobre. Reconocí la letra al instante. Era de Esteban. No lo abrí de inmediato. Lo coloqué sobre la mesa,
junto a las facturas. El contraste era casi poético, una carta entre deudas. Me preparé un té, esperé unos minutos y, cuando sentí el valor suficiente, la abrí. Eran solo unas líneas. Perdóname, mamá. No sé qué me pasó. Todo se me fue de las manos. Lo leí varias veces, tratando de entender si era arrepentimiento o miedo. Doblé la carta con cuidado y la guardé en una caja de madera donde conservo mis recuerdos. No sabía si algún día podría perdonarlo. Tal vez sí, pero no aún. El perdón no se escribe ni se promete, se construye con hechos. Cerré la caja y me quedé mirándola por un momento, como si guardara también un pedazo de mí. Tal vez eso era lo justo, dejar que el tiempo hiciera su parte. Esa noche, antes de dormir, encendí una vela y la puse junto a la ventana. No por superstición, sino por costumbre. Mi madre decía que una luz encendida en la oscuridad siempre ayuda al alma a encontrar su camino. Quizá la mía también necesitaba eso, un camino nuevo. Miré el fuego temblar, suave, como si respirara conmigo. No pensé en Esteban, ni en Camila, ni en la boda. Pensé en mí. En la mujer que, por fin, había decidido escucharse. El silencio volvió a llenar la casa. Pero esta vez no dolía. Era distinto. No era el silencio de quien calla por miedo, sino el de quien elige no responder a lo que no merece respuesta. Me acosté con la sensación de haber cerrado una puerta. Afuera, el mundo seguiría hablando. Pero yo, por dentro, al fin estaba en paz. Pasaron varios días antes de que volviera a tocar esa caja de madera. La tenía sobre la mesa del comedor, al lado de una taza de café frío y los mismos papeles del banco que seguían esperándome, como si el tiempo no avanzara. La miraba de reojo cada mañana, sin decidirme a abrirla. No era miedo, era cansancio. Había pasado tanto tiempo sosteniendo emociones ajenas que ya no sabía cómo sostener las mías. Una tarde de lluvia, mientras el ruido de las gotas golpeaba el vidrio de las ventanas, la abrí. La carta seguía ahí, doblada, con la tinta corrida en una esquina. Era su letra, la misma que usaba de niño cuando me dejaba notas en la lonchera. La leí otra vez. Perdóname, mamá. Antes de continuarmos, si esta historia te está emocionando y quieres seguir acompañando relatos llenos de vida, dolor y transformación, no te olvides de suscribirte al canal. Aquí, cada historia tiene alma, y tal vez, alguna te ayude a sanar algo que ni sabías que seguía dentro de ti. Haz clic en suscribirse, y sigue este camino con nosotras. No sé qué me pasó. Solo eso. Ni una explicación, ni una promesa, ni una intención de reparar. Era una disculpa vacía, escrita desde el miedo, no desde el amor. Me dolió reconocerlo. Me quedé mirando las palabras como si buscaran una reacción en mí, pero no la encontraron. El perdón, cuando se pide sin verdad, no toca el alma. Es solo ruido. Y yo ya había escuchado suficiente ruido en esa boda, en su voz, en sus mentiras. Me levanté y caminé por la casa. Cada rincón me hablaba de él. Las fotos en el estante, la cobija que le tejí cuando tenía fiebre, los diplomas que colgaban torcidos en la pared. Pensé en bajarlos, en guardar todo, pero algo me detuvo. No quería borrar mi historia, solo ponerle otro sentido. Lo amé más de lo que cualquier madre podría explicar, pero el amor no puede seguir siendo excusa para el dolor. Miré las fotos y, por primera vez, no lloré. Sentí ternura, sí, pero también distancia. Una distancia sana, necesaria. El teléfono volvió a sonar esa tarde. Otra vez. No contesté. Me quedé escuchando el timbre largo, insistente, hasta que se detuvo. Luego vino el silencio. Ese silencio me abrazó como una cobija cálida. Cerré los ojos y respiré profundo. No tenía prisa por hablar, ni por aclarar nada. La gente seguiría opinando, Esteban seguiría buscando palabras, pero yo ya no necesitaba oírlas. La verdad, cuando se asume, te vuelve impermeable al juicio. Esa noche, el viento golpeó las ventanas con fuerza. Encendí una lámpara pequeña en la sala y me serví una copa de vino. Tenía meses sin hacerlo. El líquido rojo brillaba bajo la luz, recordándome que la vida sigue fluyendo aunque uno se detenga. Pensé en lo irónico que era.
Toda esa boda bañada en champán caro, y yo ahí, en mi casa sencilla, con un vino barato que sabía a paz. A veces, la elegancia está en la calma, no en las copas de cristal. Me acerqué otra vez a la mesa. La carta seguía abierta. La tomé y la sostuve entre los dedos por un momento. Luego, sin pensarlo mucho, la rompí. No fue un acto de odio, fue un acto de cierre. Cada pedazo que caía sobre el mantel era una parte del pasado que se soltaba. No quería quedarme esperando un arrepentimiento que quizá nunca llegaría. Quería espacio para mí, para mi silencio, para lo que vendría después. Los trozos de papel quedaron esparcidos sobre la mesa. Algunos se pegaron a la taza de café, otros al mantel húmedo. Me quedé observándolos un buen rato. No lloré. Solo sentí una calma profunda, una certeza que no conocía. Había algo liberador en romper una disculpa vacía. No se trataba de venganza, sino de respeto. Por mí, por mi historia, por lo que di sin medida. Guardé los pedazos en una bolsa pequeña y los tiré al bote de basura. Al cerrar la tapa, sentí que algo dentro de mí también se cerraba. Esa culpa silenciosa que cargan las madres cuando creen que fallaron empezó a desvanecerse. No lo había perdido todo, solo estaba aprendiendo a soltar. A veces, dejar ir no significa rendirse, significa entender que uno ya dio suficiente. Antes de dormir, volví a mirar el espacio donde estaba la caja. Me pareció más liviano. Apagué la lámpara y me acosté sin pensar demasiado. El sonido de la lluvia seguía, constante, suave. Pensé en Esteban una vez más, no con rabia, sino con compasión. Cada quien tiene su camino, y esa noche, por fin, entendí que el mío debía continuar sin esperar que él volviera. Los días siguientes fueron lentos, casi inmóviles. En el barrio, el silencio duraba poco. Bastaba que alguien me viera cruzar la calle para que las cortinas se movieran. No me molestaba, ya lo esperaba. La gente necesita hablar de algo, y mi historia les daba tema. Me convertí en esa mujer de la que todos opinaban sin conocer. Pobre señora Mercedes, decían algunos. Exageró, fue demasiado dura, decían otros. Me saludaban con una sonrisa tibia, de esas que no saben si son compasión o curiosidad. Pero yo caminaba tranquila, con la cabeza en alto. Nadie sabía lo que era haber tragado tanto silencio. Un día, fui al mercado como siempre. El sol caía fuerte y el aire olía a frutas y a pan dulce recién hecho. Compré verduras, un poco de carne, y escuché sin querer dos voces detrás de mí. Dicen que la boda fue un desastre, murmuró una. Que el banco les va a quitar todo. No me giré. Pagué y seguí caminando. La verdad ya no dolía, solo pesaba diferente. La gente podía repetir lo que quisiera, las palabras ya no tenían poder sobre mí. Lo había perdido todo en una noche, pero también había recuperado algo que el dinero no compra, mi respeto. De regreso a casa, pasé frente a la iglesia. El padre, un hombre amable que me conocía de años, me llamó desde la puerta. Doña Mercedes, ¿cómo está? Le sonreí con honestidad. Más tranquila, padre. Me invitó a pasar, pero no quise. Ya había pasado suficiente tiempo pidiendo perdón por cosas que no eran pecado. No necesitaba confesarme, necesitaba entenderme. A veces, el silencio entre uno y Dios es más sanador que las palabras. Me senté un momento en la banqueta frente a la fuente, mirando el reflejo del agua. Me vi cansada, pero en paz. Esa tarde, al llegar a casa, encontré un periódico doblado en mi puerta. En la primera página, un pequeño titular: escándalo en boda de empresario local. Ni siquiera tuvieron el valor de poner su nombre completo, pero todos sabían de quién hablaban. Miré la nota con calma, sin enojo. La foto mostraba el salón de mármol y las copas de champán a medio vaciar. Debajo, una frase corta: fuentes cercanas aseguran que la madre del novio reveló secretos financieros frente a los invitados. Cerré el periódico y lo dejé sobre la mesa. Si contar la verdad es un escándalo, entonces que el mundo se escandalice. Me preparé un té y abrí las ventanas. Afuera, el viento movía las cortinas con suavidad. En la radio sonaba una canción vieja, de esas que escuchaba cuando cosía por las noches para pagar la escuela de Esteban.
Esa melodía me llevó atrás, a cuando él era un niño y todavía creía que el amor era suficiente. Sentí una punzada de nostalgia, pero no tristeza. Había una diferencia. Ahora podía recordarlo sin llorar. La memoria, cuando se sana, deja de doler. Solo queda el eco, suave, de lo que fue. Los rumores siguieron, claro. Algunos decían que Esteban se había ido del pueblo con Camila, otros que había perdido su trabajo. Nadie sabía la verdad, ni siquiera yo. Pero ya no me quitaba el sueño. Cada quien carga con lo que siembra. Yo había cargado con la vergüenza y con la culpa, ahora le tocaba a él cargar con sus decisiones. Así funciona la vida, siempre devuelve lo que uno da, aunque tarde. Lo comprendí mientras barría el patio y sentía el sol en la cara. Barrer, limpiar, ordenar, todo era una forma de empezar de nuevo. Una vecina tocó la puerta esa noche. Traía pan y café. Vine a acompañarla un rato, dijo con ternura. Acepté. Nos sentamos en la cocina, hablando poco. A veces no se necesitan palabras, basta el gesto. Le conté que pensaba en alquilar un cuarto de la casa para tener algo de ingreso extra. Ella asintió, me dijo que era buena idea. Antes de irse, me abrazó fuerte. Usted hizo lo correcto, Mercedes. Y por primera vez en semanas, creí esas palabras. No por ella, sino porque ya las sentía mías. Esa noche, mientras cerraba las ventanas, vi mi reflejo en el vidrio. Me quedé observando esa mujer de cabello gris y mirada serena. No era la misma. Había algo distinto en la forma en que respiraba, en cómo se movía. Ya no esperaba que el mundo fuera justo. Solo quería que mi alma lo fuera. Y esa diferencia, aunque pequeña, lo cambia todo. Apagué las luces y dejé que la casa quedara en penumbra. En la oscuridad, se siente más fácil soltar. Antes de dormir, pensé en lo que viene después de perderlo todo. Tal vez la paz. Tal vez el silencio. O tal vez el comienzo de una vida donde el respeto no sea un favor, sino una regla. No lo sé. Pero por primera vez, no tenía miedo de averiguarlo. Cerré los ojos, y por dentro sentí algo parecido a esperanza. ¿Y tú? ¿Seguirías viviendo en el mismo lugar donde todos te juzgan, o te atreverías a quedarte firme, demostrando que la verdad también puede sostenerse en silencio? Esa mañana el cielo estaba gris, como si presintiera que algo estaba por pasar. Me había levantado temprano, dispuesta a coser unas cortinas que una vecina me había encargado. Puse la radio bajito y preparé café. La casa olía a pan tostado y jabón de ropa, ese aroma sencillo que me hace sentir acompañada. Mientras enhebraba la aguja, escuché un ruido afuera. Pensé que sería el viento, pero luego escuché el sonido de un motor apagándose frente a mi puerta. Miré por la ventana y vi un coche negro, grande, de esos que solo se ven frente a los restaurantes elegantes o los hoteles boutique. Me quedé inmóvil unos segundos. No esperaba a nadie. El motor se apagó y del asiento trasero bajó una figura femenina. La reconocí al instante. Camila. Llevaba lentes oscuros y un abrigo claro, de esos que parecen sacados de una revista. Por un momento pensé en no abrir, fingir que no estaba, pero algo en su forma de quedarse quieta, mirando la casa, me hizo cambiar de idea. Fui hasta la puerta y la abrí. Su perfume, el mismo de la boda, llenó el aire antes de que dijera una palabra. Doña Mercedes. Su voz sonaba distinta, sin la seguridad de antes. La invité a pasar con un gesto, sin sonreír. Entró despacio, observando cada detalle como si la casa le hablara de mí. Nos sentamos a la mesa, frente a frente. El silencio pesaba. Yo no tenía prisa. Esperé. Ella jugueteó con los dedos, buscó palabras y al fin, dijo, él está mal. Supe de inmediato a quién se refería. No pregunté nada. Solo respiré hondo y esperé que siguiera hablando. Desde esa noche no ha vuelto a ser el mismo, continuó. No duerme, no come, no habla. Está perdido. Sus ojos se humedecieron. Me sorprendió verla llorar. Nunca pensé que lo haría. La dejé hablar. Dijo que Esteban había perdido el trabajo, que el banco ya había cancelado la cuenta y que los suegros no querían saber nada de ellos.
Todo lo que construyeron con apariencias se vino abajo como un castillo de arena. No sentí satisfacción. Solo un cansancio silencioso, el de quien ya no necesita que el tiempo le dé la razón. Camila sacó un sobre de su bolso y lo colocó sobre la mesa. Era blanco, grueso, con mi nombre escrito a mano. «Esto es suyo», dijo. No lo toqué. «Es el comprobante del préstamo. Está pagado». Mi respiración se detuvo por un segundo. No entendía. «Lo vendimos todo», explicó. «El coche, las joyas, hasta los muebles del departamento». Él insistió en pagarle. Me quedé en silencio. No supe qué sentir. Era un gesto tardío, sí, pero era el primero que nacía del arrepentimiento, no del miedo. Tomé el sobre con cuidado y lo abrí. Dentro estaban los papeles sellados del banco, la confirmación de que la deuda había sido liquidada. Los miré una vez, dos, tres. Luego los dejé sobre la mesa, junto a mi taza de café. No lloré. Solo asentí despacio. «Gracias», fue lo único que dije. Camila me miró con una mezcla de alivio y vergüenza. Él quiere verla, pero no se atreve. No respondí. En su voz no había exigencia, solo una súplica muda. Nos quedamos en silencio. Afuera, el viento golpeaba las ventanas y movía las cortinas. La vi tomar aire, como quien reúne valor. «Yo también le debo una disculpa», murmuró. No supe ponerle un alto. Me dejé llevar por el miedo a decepcionar. No esperé esa confesión. Le toqué la mano suavemente. «El miedo nos vuelve cómplices sin quererlo», le dije. Ella asintió, llorando en silencio. Por un momento, el resentimiento desapareció. No éramos suegra y nuera. Éramos dos mujeres heridas por el mismo hombre. Camila se despidió con un abrazo. Fue breve, sincero. La acompañé hasta la puerta y la vi subir al coche. Antes de entrar, se volvió hacia mí. «Él todavía la llama mamá», dijo. El coche arrancó y se perdió entre el polvo del camino. Cerré la puerta despacio. Me quedé de pie unos minutos, observando la casa iluminada por la luz tenue del mediodía. Sobre la mesa, los papeles del banco brillaban con un tono distinto, como si la justicia tuviera un color propio. Esa noche dormí con el corazón liviano. No era perdón todavía, pero era el principio de algo. Tal vez la comprensión. Tal vez el fin del rencor. Y mientras apagaba la luz, entendí que, a veces, los errores más grandes también pueden traer pequeñas verdades que nos devuelven un poco de paz. El día amaneció tibio, con un sol tranquilo que se colaba entre las persianas. Me desperté más temprano de lo habitual, con una sensación extraña en el pecho, como si algo fuera a suceder. Preparé café y abrí las ventanas. El aire olía a tierra mojada, había llovido durante la noche. Me senté junto a la mesa, mirando los papeles del banco. Seguían ahí, ordenados, inmutables. Había pasado una semana desde la visita de Camila, y aunque no lo decía en voz alta, lo presentía. Esteban vendría. No sabía cuándo, pero lo haría. La vida siempre busca cerrar los círculos que abre con dolor. A media mañana, escuché el timbre. No me moví al principio. Me quedé quieta, con la taza en la mano, mirando la puerta como si pudiera adivinar quién estaba detrás. El corazón me latía despacio, pero con fuerza. Dejé la taza sobre la mesa, limpié mis manos con el delantal y fui hacia la entrada. Al abrir, ahí estaba. De pie, sin traje, sin sonrisa, sin orgullo. Solo él, con el rostro cansado y los ojos bajos. «Hola, mamá». Su voz tembló apenas. Lo miré en silencio. No era el hombre de la boda, era el niño que un día me prometió no olvidarme. Nos quedamos viéndonos unos segundos que parecieron años. Lo invité a pasar con un gesto. Caminó despacio, observando cada rincón de la casa como si buscara rastros de su infancia. «Todo sigue igual», murmuró. Asentí. «Sí, solo que ahora se respira distinto». Se sentó frente a mí. Tenía las manos entrelazadas, las uñas cortas, el cabello despeinado. Ya no había rastros del perfume caro ni del reloj brillante. Por primera vez,
Su presencia no llenaba el espacio de soberbia, sino de humildad. «No sé cómo empezar», dijo. «Empieza por la verdad», respondí. Bajó la mirada. Tenía miedo de no ser suficiente, de no pertenecer. Quise mostrarle al mundo que podía tenerlo todo, pero terminé perdiéndome a mí mismo. Lo escuché en silencio. Cada palabra pesaba. Me avergoncé de lo que era, de cómo crecí, de ti. Y eso no tiene perdón. Sus ojos se llenaron de lágrimas. Sí lo tiene, dije, despacio. Solo que el perdón no se pide, se demuestra. Hubo un silencio largo. El tipo de silencio que solo existe entre una madre y un hijo que han tocado fondo. Se limpió las lágrimas con torpeza. Vendí todo, mamá. Hasta el reloj que me regalaste cuando me gradué. No por culpa, sino porque entendí lo que valía cada cosa. Lo miré con calma. Lo material se recupera, hijo. Lo que cuesta trabajo es recuperar el respeto. Él asintió, y en su rostro vi un rastro de alivio. Como si mis palabras fueran la señal que necesitaba para seguir respirando. Le serví café. Lo bebió en silencio, mirando el vapor que subía de la taza. Camila se fue por unos días con sus padres, dijo. Dice que necesita pensar. No supe qué responder. No quise culparla ni justificarla. A veces el amor también se cansa del peso de los errores. Yo solo quería verte, continuó. No para que me perdones, sino para agradecerte. Me quedé quieta, sin saber si decir algo o solo escucharlo. A veces, el amor se expresa mejor sin palabras. Se levantó y caminó hacia la ventana. ¿Sabes?, dijo con una sonrisa leve. Por años soñé con tener una casa grande, con jardín y muebles nuevos. Pero ahora, lo único que quiero es volver a sentarme en esta cocina contigo. Sus palabras me atravesaron el alma. Me levanté despacio y me acerqué. No dije nada. Solo puse mi mano sobre su hombro. Él la cubrió con la suya, y ahí, en ese gesto simple, todo cambió. Nos quedamos así, sin tiempo. Afuera, el sol se filtraba por las cortinas y dibujaba sombras doradas en el suelo. La casa, que por tanto tiempo me pareció vacía, volvió a sentirse viva. No porque todo estuviera resuelto, sino porque la distancia había dejado espacio para la comprensión. A veces, el amor no regresa igual, pero regresa más honesto. Antes de irse, Esteban me miró con una mezcla de culpa y ternura. ¿Puedo volver mañana?, preguntó. Cuando quieras, respondí. Lo acompañé hasta la puerta. Al salir, me dio un beso en la frente, como cuando era niño. Lo vi alejarse calle abajo, con el sol en la espalda y las manos en los bolsillos. Cerré la puerta y sonreí por primera vez en mucho tiempo. La herida seguía ahí, pero ya no dolía igual. Ahora era solo parte de la historia. El día siguiente amaneció claro, sin nubes. El sol entraba por la ventana con una luz suave que hacía brillar el polvo suspendido en el aire. Me levanté temprano, preparé la mesa y saqué 2 platos. Hacía mucho que no ponía la mesa para alguien más. Fui al mercado, compré pan fresco, un trozo de queso y una botella de vino barato. No era champán ni vino importado, pero tenía un sabor que recordaba a casa, a risas viejas, a lo que realmente importa. Mientras colocaba todo, sentí un temblor de emoción. Esa tarde, Esteban vendría a cenar. No como antes, sino de otra forma, más sincera, más humana. Cuando llegó, el sol comenzaba a bajar. Venía con una camisa sencilla, sin el brillo del lujo, sin la prisa del éxito. Solo él. Llevaba flores del jardín, recién cortadas, y un gesto de timidez que hacía años no veía en su rostro. No traigo mucho, dijo. Traes lo importante, respondí. Las colocó en un florero viejo que yo había guardado desde su infancia. Nos sentamos frente a frente. La casa olía a comida recién hecha y a reconciliación. Afuera, el cielo tenía ese tono anaranjado que anuncia el final de un día, pero también el principio de algo nuevo. Serví la sopa caliente. Él la probó en silencio, con los ojos húmedos. No recordaba que supiera tan bien, dijo con una sonrisa leve. Yo también sonreí. Había en esa mesa algo que el lujo nunca podría imitar,
la paz de lo cotidiano. No había música, ni copas de cristal, ni vestidos elegantes. Solo dos personas intentando entenderse otra vez. Mientras comíamos, me habló de sus errores sin justificarse, de las noches sin dormir, del miedo a perderlo todo. Lo escuché sin interrumpirlo. A veces, lo más sabio que una madre puede hacer es dejar que el hijo vacíe el alma sin miedo. Después de cenar, abrí la botella de vino. Serví 2 copas pequeñas. El sonido del líquido al caer fue casi simbólico. Brindamos sin palabras, mirándonos. Por los nuevos comienzos, dije. Por merecerlos, respondió. Y bebimos despacio, como si ese vino sencillo tuviera el sabor del perdón. No sé cuánto tiempo pasó. Solo sé que, en algún momento, sus lágrimas comenzaron a caer. No de tristeza, sino de alivio. Lo dejé llorar. No lo abracé enseguida. Quise que se limpiara solo, que entendiera que el llanto no siempre es debilidad. A veces, es la forma en que el alma se lava. Cuando al fin me abrazó, sentí que el tiempo se detenía. Era el mismo abrazo de su infancia, pero distinto. Más consciente, más frágil. Puso la cabeza sobre mi hombro y dijo apenas un susurro: «Gracias por no rendirte conmigo». No respondí. Mis manos se movieron solas, acariciándole el cabello como antes. En ese gesto sencillo, toda la distancia se disolvió. No necesitábamos hablar más. El amor, cuando es real, no se explica, se respira. El reloj marcaba las 9 cuando recogimos la mesa. Me ayudó a lavar los platos, torpe pero sonriente. Esa imagen se quedó grabada en mi mente. Mi hijo, el mismo que una vez se avergonzó de mí, secando los platos de mi cocina humilde. Me recordó que no se necesita un salón de mármol para recuperar la dignidad. A veces basta un fregadero y 2 corazones dispuestos a volver a empezar. Antes de irse, me tomó la mano. «No sé si algún día podré compensarte», dijo. «No tienes que hacerlo», respondí. «Solo vive distinto. Hazlo por ti». Asintió, con los ojos rojos. «Camila quiere volver. Dice que entendió todo». Sonreí con calma. Entonces también está aprendiendo. Me abrazó una vez más, y esta vez, fui yo quien no quiso soltar. Había pasado tanto tiempo deseando ese momento que me temblaron las manos. Pero no de tristeza, sino de gratitud. Cuando cerró la puerta detrás de él, me quedé mirando el florero con las flores que trajo. Ya comenzaban a abrirse. Pensé en todo lo que habíamos pasado, en el orgullo, la humillación, el perdón. Todo parecía tan lejano, como si perteneciera a otra vida. Y tal vez sí. La vida nueva empezaba justo ahí, entre el aroma del vino y el silencio del hogar. Apagué las luces y me senté un momento en la penumbra. Afuera, el viento movía las ramas y la luna se reflejaba en la ventana. Pensé que la paz tiene un sonido. Es leve, casi imperceptible. Es el suspiro que uno suelta cuando deja de luchar contra lo que ya sanó. Han pasado algunos meses desde aquella cena. La casa volvió a llenarse de sonidos que hacía años no escuchaba: el golpeteo de pasos, el tintinear de los platos, la risa que rebota en las paredes. Esteban empezó a venir cada semana. A veces solo toma café conmigo, a veces arregla algo de la casa. Otras, se sienta en silencio, mirando el jardín. Lo veo diferente. No sé si más maduro o más simple, pero diferente. Tiene las manos marcadas, curtidas. Ya no huelen a perfume caro, sino a trabajo real. Supe que vendió su coche, que empezó a colaborar en un taller mecánico del barrio. Por primera vez, el orgullo no lo empuja, lo sostiene. A veces me cuenta cómo se levanta al amanecer, cómo aprende a lijar, a soldar, a reparar lo que otros dan por perdido. «Es curioso, mamá», me dijo una tarde. «Siempre pensé que el éxito olía a dinero. Pero huele a metal, a grasa y a esfuerzo». Sonreí. «Eso huele a dignidad, hijo». Reímos juntos, y esa risa tuvo algo de alivio. Por dentro, agradecí que la vida, con toda su dureza, le hubiera enseñado lo que yo no supe explicarle con palabras. Hay lecciones que solo se aprenden cayendo. Camila volvió semanas después. Llegó un domingo, sin maquillaje,
con una mirada humilde. Traía un pastel que había horneado ella misma. «Quiero enmendar lo que rompimos», dijo. No hablé, solo la dejé pasar. Esteban la abrazó sin palabras. En ese momento entendí que el perdón no necesita testigos. La casa olía a azúcar y a café recién hecho. Los vi juntos, riendo bajito, y sentí una mezcla de nostalgia y ternura. La vida tiene una manera curiosa de reacomodar las piezas cuando uno deja de resistirse. Ese día comimos los tres en la cocina. No hubo brindis, ni discursos, ni promesas. Solo miradas sinceras y silencios que sabían a paz. Mientras los observaba, pensé en todo lo que habíamos vivido para llegar ahí. El orgullo, la humillación, la distancia. Todo parecía lejano, casi irreal. Me di cuenta de que el tiempo no borra el dolor, pero lo suaviza hasta volverlo enseñanza. Cada herida tiene su utilidad, aunque duela admitirlo. Sin esa caída, Esteban nunca habría aprendido a mirar de frente. Por las noches, cuando me quedo sola, me gusta salir al jardín. Las bugambilias florecieron otra vez. Las riego con calma, mientras escucho el sonido lejano del tráfico y los murmullos del vecindario. La vida volvió a su ritmo sencillo, y eso me basta. A veces, Esteban llega de sorpresa después del trabajo, con las manos sucias y una sonrisa limpia. «Vine a cenar contigo». Y yo caliento la sopa, como antes, sin necesidad de palabras. Esas pequeñas rutinas son mi nueva riqueza. He dejado de mirar hacia atrás. Ya no reviso el pasado con culpa, sino con gratitud. Lo que dolió me enseñó a poner límites. Lo que perdí me enseñó a valorar lo que permanece. La vida no siempre da segundas oportunidades, pero cuando lo hace, uno aprende a cuidar mejor los silencios, a agradecer los instantes. Me miro al espejo y me reconozco. No soy la mujer que llegó humillada a esa boda. Soy la que salió de ahí sabiendo quién es. Un día Esteban me trajo un sobre. Dentro había una foto de él, sonriendo frente al taller. La puse en el anuncio del negocio, dijo con orgullo. Abajo, una frase escrita con marcador: todo se repara si uno aprende a hacerlo con amor. Lo abracé. No porque fuera mi hijo, sino porque había entendido el sentido de la vida, reconstruirse. A veces pienso que todos deberíamos tener un taller, uno interno, donde arreglar las piezas que el dolor nos quiebra. Esa noche me senté a escribir una carta. No para él, sino para mí. Querida Mercedes, comencé. Te costó mucho llegar hasta aquí, pero lo lograste. Aprendiste que amar no es callar, que perdonar no es olvidar y que respetarte no fue egoísmo. La guardé en el cajón junto a la foto de Esteban de niño. Quise que la próxima vez que dude, la lea y recuerde quién se volvió a levantar cuando todo se vino abajo. Cuando apagué la lámpara, la casa estaba en silencio. Pero no era ese silencio triste de antes, sino uno lleno de calma. Afuera, la luna se reflejaba en las ventanas grandes, y el viento hacía crujir las ramas del árbol. Cerré los ojos, sonreí y pensé que, después de todo, el lujo más grande de mi vida había sido recuperar mi paz. Hoy el amanecer se sintió distinto. No por el sol ni por el canto de los pájaros, sino por algo más sutil, una quietud que viene de adentro. Me desperté temprano y salí al jardín con mi taza de café. El cielo estaba claro, sin nubes, y el aire olía a jazmín. Las bugambilias se abrían despacio, como si también respiraran conmigo. Me senté en la banca de hierro donde, meses atrás, lloré mi vergüenza. Ahora solo sentía calma. La vida, pensé, tiene una manera curiosa de regresarnos al mismo lugar para mostrarnos cuánto hemos cambiado. Desde aquí puedo ver el camino de tierra que lleva al taller donde trabaja Esteban. A veces pasa frente a la casa en su bicicleta vieja y me saluda con la mano. Lo veo sonreír, y en esa sonrisa ya no hay soberbia, sino gratitud. Camila lo acompaña a veces, con el cabello suelto y una canasta de pan. Los dos se ven sencillos, reales, sin máscaras. Y eso me basta. No necesito lujos ni fiestas. Solo saber que aprendieron a vivir con verdad. Porque el amor, cuando se limpia de orgullo, florece de nuevo sin que uno lo empuje. Entré a la casa y la encontré más luminosa que nunca. Los muebles sencillos, la mesa de madera gastada, las cortinas que cosí con mis manos.
Todo tenía un valor distinto ahora. Ya no eran objetos, eran testigos. Cada cosa guardaba una historia. El vaso donde lloré, la silla donde esperé una llamada, la cama donde por fin dormí tranquila. La vida no me devolvió lo que perdí, pero me dio algo mejor: paz. Esa paz que no se compra, que no se hereda, que se conquista con cada cicatriz. En la repisa está la foto de la boda. No la quité. La enmarqué de nuevo, sin rencor. No la miro con dolor, sino con aprendizaje. Ese día, sin saberlo, comenzó mi libertad. Cada lágrima fue una semilla. Y aunque germinaron en tierra dura, hoy florecen en forma de dignidad. Aprendí que la vergüenza solo vive donde uno permite que el miedo mande. Yo ya no tengo miedo. Ni del qué dirán, ni del pasado, ni siquiera de estar sola. A veces me preguntan si lo perdoné. No lo sé. Tal vez sí. Tal vez el perdón no sea un acto, sino un estado. Un espacio donde el recuerdo deja de doler y se vuelve enseñanza. Esteban ya no es el hijo que humilló a su madre, es el hombre que se atrevió a mirarse al espejo y cambiar. Y yo ya no soy la mujer que calla para no incomodar. Soy la que aprendió a hablar sin gritar, a mantenerse en pie sin pelear. Por las tardes, los niños del vecindario vienen a visitarme. Les enseño a coser, a cuidar plantas, a preparar pan. Me llaman abuelita Mercedes. Sus risas llenan la casa de una alegría limpia, sin pretensiones. A veces pienso que la vida me devolvió el amor de otra forma, no en un hijo perfecto, sino en los pequeños gestos que dan sentido a mis días. El respeto que tanto busqué, ahora llega de manos pequeñas que me abrazan sin juicio. Una tarde, mientras barría el patio, encontré una moneda vieja entre las baldosas. La tomé como una señal. Recordé algo que mi madre decía: la suerte no se encuentra, se gana cuando el corazón aprende a estar en paz. La guardé en el bolsillo, no por su valor, sino por su mensaje. Todo lo que tengo ahora cabe en esta casa, en este cuerpo cansado, en este silencio que ya no pesa. Y eso, para mí, es abundancia. Al caer la noche, encendí una vela frente a la ventana. Lo hago cada día, sin falta. No por nostalgia, sino por gratitud. Esa luz es mi manera de decir gracias, por lo que tuve, por lo que perdí, por lo que aprendí. La observo arder hasta que el viento la apaga. Porque todo en la vida, el dolor, la rabia, la culpa, termina por apagarse y solo queda lo esencial, la calma de saber que uno lo dio todo con amor. Cierro los ojos y sonrío. Escucho el sonido del viento colándose entre las ramas y el canto lejano de un gallo. Pienso en esa frase que me acompaña desde entonces: una madre no busca venganza, busca respeto. Y cuando lo pierde, enseña a todos cuánto vale su amor. Hoy, por fin, entiendo su verdadero sentido. La paz no llegó sola. La construí con mis propias manos, con cada lágrima que se secó y cada verdad que me atreví a decir. Y esa, sin duda, es la herencia más valiosa que dejaré. ¿Y tú? ¿Tendrías el valor de volver a mirar al pasado sin rencor y abrazar con serenidad a quienes una vez te lastimaron? Y si hoy te sientes sola, menospreciada o invisible para aquellos por los que diste la vida, quiero que recuerdes algo: no hay edad para empezar de nuevo. No hay herida tan vieja que no pueda sanar con amor propio. Tú sigues aquí, y eso ya es una victoria. Porque sobrevivir al dolor sin volverte amarga es una forma silenciosa de heroísmo. Tal vez, como Mercedes, también fuiste ignorada en la mesa que ayudaste a poner. Tal vez diste sin medida, confiando en que un día entenderían tu valor. Y aunque el reconocimiento no haya llegado todavía, no olvides que la vida siempre devuelve lo que se entrega desde el corazón, aunque tarde. Tú no eres olvido. Eres raíz, eres historia, eres memoria viva de lo que significa amar sin condiciones. El mundo sería más frío sin mujeres como tú, esas que construyeron hogares, que alimentaron sueños, que sostuvieron vidas aun cuando las suyas se rompían en silencio. Así que, si hoy te pesa el alma, si las lágrimas se esconden tras tus sonrisas cansadas, levanta la mirada y respira. Tu historia no terminó, apenas está tomando fuerza. Porque la dignidad, esa que nadie puede quitarte, florece incluso en los inviernos más duros. Y un día, cuando la vida te devuelva lo que sembraste, entenderás que el perdón no siempre es por los demás. A veces es la llave que abre tu propia libertad. No te apagues,
No te escondas, no pienses que ya diste todo. Aún hay amaneceres esperándote, aún hay risas que no conoces, aún hay manos que un día querrán sostener la tuya. Tu valor no se mide por quien te reconoció, sino por todo lo que sobreviviste. Porque en este mundo que a veces olvida, tú sigues siendo un ejemplo de lo que el amor verdadero puede soportar. Y si esta historia tocó tu corazón, suscríbete al canal para seguir acompañándote con relatos que te abracen el alma, como un recordatorio de que nunca es tarde para volver a empezar. ¿Crees que esta historia fue fuerte? Entonces no tienes idea de lo que vivió una madre cuando, en secreto, fue a visitar la casa de su hija, y al mirar por la ventana, vio algo que le heló el corazón. No gritó, no tocó la puerta, pero lo que decidió hacer después cambió su vida para siempre. Te dejaré este vídeo en la pantalla final para que lo veas ahora mismo. Haz clic y descubre la historia completa de En secreto fui a la casa de mi hija y, cuando miré por la ventana, vi algo que me heló el corazón, porque su final te dejará con el alma temblando. Suscríbete al canal y dale like para descubrir relatos que solo una mujer con cicatrices puede entender, secretos que se arrastran por años, decisiones que desgarran y verdades que llegan cuando ya es tarde o justo a tiempo. Porque hay heridas que solo sanan cuando alguien se atreve a contarlas.